Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид ауагӏа айззара йгьи ареспублика абзазагӏвчва йрызцауа йдоклад тшазынархара бжьы йыргатӏ. Россия амш йадахӏвата хӏреспублика атшауацӏнарыхра залацӏара дууа ачӏвагӏгӏвчва артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура нхагӏвы Быджь Амир йыршӏыйарала йалу агӏарбара гӏахътӏра акӏвшатӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Июнь 18 Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид ауагӏа айззара йгьи республика абзазагӏвчва йрызцауа йдоклад тшазынархара бжьы йыргатӏ. Ахъада йтшазынархара йанакӏвызлакӏгьи хӏреспублика апны йыншауа апсахраква йыргӏарбагахитӏ, йырхъвыххитӏ ауагӏа рбзазара анадзара йалархӏара ахъаз уыста йхъйаз, ужвыгьи йчпачӏву. Ари айззара йалан аправительства агӏащтийгӏвчва, йапшым акъвырльыкъвхартаква рынхагӏвчва. Темрезов Рашид йгӏаликӏгӏатӏ хӏкъраль апрезидент Путин Владимир нархара щардала йазалху йбергьыльу амурадква шйыргылыз. За минувшие 5 лет нам действительно удалось добиться ощутимых позитивных изменений в улучшении качества жизни наших граждан. Но главное — это не цифры, не масштаб преобразований, а социальное самочувствие наших граждан, которое включает в себя чувство гордости за свою страну, за свою родную республику. Уахьчӏвала рыцӏа йхъаду атемаква йрыуа закӏыпӏ Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йазынарху азцӏгӏараква. СВО йалу ачкӏвынчваква, ауат ртгӏачваква хабзала йлыхта цхърагӏарата йдрадзауа. Хӏреспублика ахъада ари ауыс апны абаштахчагӏвчва афонд йырчпауа гӏаликӏгӏатӏ. Гватра ду азалихтӏ хӏреспублика социал-экономика нархарала тшауацӏнарыхра. Дгӏаквчважватӏ демография программа мурадта йаму, ауи хӏреспублика апны бзазара йшаларыжьуа, цӏыхъватшара пшдзата йаму. Арыпхьара, акультура, аспорт Темрезов Рашид анархараква зымгӏва йауацӏыхта дрылачважватӏ. Йгӏачважвара далгауата ауагӏа райззара йалакву рацынхара дшазыразу йхӏватӏ. Хӏапхъахьылагьи акъральыгӏвква зымгӏва рбзазара штынчызлуш, анадзара шгӏагӏазлуш йшазынхуш йрыбагъьатӏ. Черкесск апны Россия амш йадахӏваз агвыргъьахъвква акӏвшатӏ. Ауат йрыуа закӏын йапшым анархараквала хӏреспублика атшауацӏнарыхра зхатӏ алазцӏаз ачӏвагӏгӏвчва акъральыгӏва ртшхъвагаква рквнаргара. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йшгӏаликӏгӏазла, Россия амш агвыргъьахъв йаднакӏылтӏ зынсимш нхарала йапшым аотрасльква рпны хӏкъраль, хӏреспублика ркъару йалазырхӏауа ауагӏа. Ари азал йыгӏвназ дасузлагьи йынхарала дшвапхапӏ. Ауат йрапшкву ракӏвпӏ хӏпсадгьыл атурых пшдза знапӏылу. Россия амш агвыргъьахъв йгӏадрайгватӏ зынхарала хӏреспублика атшауацӏнарыхра щъата йацӏагылу ачӏвагӏгӏвчва. Хӏреспублика ахъада сасчва тшырзынайырхауата йхӏватӏ дасузлагьи йансимш нхара хвду шаму, цӏыхъватшара пшдза шащтагӏайуа. Действительно, всегда и волнительно, и большая честь вручать государственные награды нашим землякам, людям, которые всю свою жизнь посвятили и продолжают посвящать её во благо нашей родной республики, нашей великой Родины России. Ари атшын зъачӏвагӏала адахӏвраква йырзынадзаз 30-кӏ ръарагӏвы рыхьызква гӏалыркӏгӏатӏ. Ауат рсатыр далан Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания абаза бызшвала анатраква дызгалу агвып унашва рхъызцӏауа Хуна Фатима. Ауи Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист хьыз гӏалквнадыргатӏ. Зажва цӏару ажурналист Гунчӏва сквш 31 цӏитӏта хӏтелерадиокомпания дынхитӏ. Ауи тлахан аурала абаза уагӏахъа хӏкультура ртшауацӏнарыхра, хӏцри бызшва гӏащаквыжьра, хӏтурых гӏахчара мурад хъадата йлымата апшыгӏвчва ргвы йнадзауа анатра джьащахъваква адылгалитӏ. Швабыж йсгвапапӏ уахьчӏва ари апш йхӏаракӏу ртшхъвара ъахӏквнадыргаз. Рахӏагьи йсгвападзапӏ ауи Россия амш йадахӏвауата абараса уахьчӏва хӏазыркӏкӏыта, сидрума, зынхарала, зшвапхала йгӏалыркӏгӏуш уагӏа хӏщардапӏ йанакӏвызлакӏгьи. Йгьи абараса уахьчӏва хӏахьыз рхӏван, ауи йуымгвапахушта йгьаъамзапӏ. Йгьи йсхӏвара стахъыпӏ, сара хӏкъральыгӏва телерадиокомпания апны сынхауищтара сквш 31 цӏитӏта, ауат асквшква руацӏа апны Гӏвычӏвгӏвыс джьащахъвата хӏазквчважваз, гӏаншарата йгӏахӏырбаз, ауи уылахь аквызцӏауа акӏвызтынгьи, ауи угвы щтӏызхуа акӏвызтынгьи, ауат уахьчӏва йгьуызгӏашӏыпхьадзарым, ауат швабыжта йщардапӏ. Йсхӏвуш закӏыпӏ, йанакӏвызлакӏгьи хӏуагӏа рыхъала, сидрума, хӏуагӏа йырзынарху, ауат акъральла, адунейла йдзырдыруа, пшдзарата, бзирата йхӏылу дзырбауа, ауи анатраква щардата йадагӏгалтӏ, гӏвычӏвгӏвыс джьащахъва щарда хӏгӏарыквчважватӏ, сидрума, абаштайсра ду апны айгӏайра хӏзгӏатызгаз ракӏвызтынгьи, уахьчӏвала ауат рыуа ауи апш йгьхӏымахымта ауыгьи лахьаквцӏара хӏызгӏанагитӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара ауат ршвапхала рагӏзара бжьара акӏвызтынгьи, уахьчӏвала хӏхъазла духауата СВО йпшцӏу хӏсолдаткви хӏофицеркви. Ймачӏума хӏара уагӏа пшдзата, уагӏа гвыбзыгъата, уагӏа джьащахъвата йхӏыму, ухъа щтӏухта арса ажва багъьала рыхьыз ухӏвушта йаъапӏта. Бзи гӏбитӏ хӏабазаштагьи, бзи гӏбитӏ хӏкъарча-черкесгьи, бзи гӏбитӏ зымгӏвагьи хӏзацалу хӏроссиягьи, йкъагӏаргӏатӏ апшдзара щарда зымгӏвагьи. Агӏвычӏвгӏвыс дыздкӏылуз апшнархаразтынгьи йуыс гвы анартра, хвы анаквырцӏара йанакӏвызлакӏгьи йгвапахитӏ. Ауи йаквшахӏатта ртшхъвагаква гӏазыртыз зымгӏва йырхӏвун апхъала йчӏвархъарныс рыцӏагьи йшазгӏашыкъхаз. Са йснархару культурапӏта Абаза районла. Ауи акӏвпӏта культура йалу ауагӏа рпсгьи ргвгьи аларцӏауа акӏвпӏ йшынхауа. Ари апшта суагӏа йгӏахӏквнадыргарыквын йхӏгвапапӏ. Зуыс бзи здыруа уагӏа хӏщардапӏ. Йстахъын хӏапхъалагьи араса рынхара йырбауата, йырквнадыргауата ари апш суагӏа, хӏуагӏахъа йкъагӏарныс, йбзазарныс. Хӏкъраль къагӏаргӏатӏ, чвгьата йхӏгвапапӏ ари апш амшква. Хӏглавагьи Аллахӏ дизыразхатӏ, заджвгьи йгьихъаштылуам, дгӏахӏайхӏвахӏвитӏ. Чвгьата йхӏгвапапӏ. Сара йшыздыруала, уара СВО йпшцӏу ачкӏвынчва гуманитар цхърагӏара ауи джьгарта уалапӏ, щардала йгӏаншвыршитӏ. Хӏырцхърагӏитӏ, хӏцӏайква йыъу зымгӏва, хӏреспублика йаъу зымгӏва хӏырцхърагӏитӏ. Абгазгӏвадата йгӏайхыргӏатӏ хӏычкӏвынчва зымгӏва, айгӏайрагьи хӏа йхӏымазтӏ. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ ауатыкв йгӏаквылуаз аршӏыйагӏвчва. Ари атшын хӏкъраль акъару, ацри псадгьыл бзиубара шатахъу гӏазырбауа ашваква бжьгатӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏкъраль апны абашта ахчагӏвчва рфонд анхара джвыквнацӏищтара сквшыкӏ цӏитӏ. Ауи азаман аурала хӏреспубликала йынхауа ахъвшара 2400 тшазынархара гӏарадзатӏ, ауат йрыуата 82% дрыхъйарныс рылшатӏ. Хӏреспубликала йынхауа абашта ахчагӏвчва Къральыгӏва фонд афилиал Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция аветеранква, йаладзыз ртгӏачваква йапшым азцӏгӏараквала цхърагӏара ддрайдзитӏ. Афонд анхагӏвчва йапшым ашвъаква радгалра, социал цхърагӏара драдзара, медицина, юрист, апсихолог ркьангьашра, йныкъвадыкъвахаз аветеран йчмазагӏвра йакӏвхта йфатар адгалра, датшагьи нархара щардала йырцхърагӏарныс рылшитӏ. Сквшыкӏ цӏитӏта хӏфонд «Защитники Отечества» йынхитӏ, асквш аурала щардагӏвы тшгӏахӏзынадырхахьатӏ. Тшгӏахӏзыназырхауа аветеранква ртгӏачваква йапшым ауысквала йхӏырхъйитӏ, йхӏзычпауа зымгӏва хӏырцхърагӏитӏ. Хӏхъада Абазалиев Марат Мухтарович швабыжта йгвы хътӏыта дырзапӏ зымгӏвадзугьи. Йгӏайлакӏгьи дасузлакӏгьи йгвы хътӏыта, йалкӏгӏата дырзаъапӏ зымгӏвадзугьи. Хӏаргьи азцӏгӏарата йхӏыму зымгӏвалагьи хӏйыдзхъагылитӏ, зымгӏвадзугьи хӏйайкьангьашитӏ. Хӏизыразпӏ швабыжта Марат Мухтарович, хӏгвыргъьитӏ ауи апш хъада дъахӏыму. Сызцынхауагьи хӏколлектив, афонд срайхӏвахӏвитӏ, ари асквш хӏынхара рахӏагьи йалахӏырхӏауата, хӏдахӏвраква ауагӏа хӏрызцхърагӏауата хӏрынха. Абаза районла социал цхърагӏагӏвта дынхитӏ Ажьи Лилиана. Ауи лакӏвпӏ Абаза район абзазагӏвчва йрыуата зцӏгӏаракӏ зму, цхърагӏаракӏ йазыбжу тшгӏаззынадырхауа. Лилиана ласыта аветеран йтахъу тшахьалыргӏвазита йлылшауа ацхърагӏара йылрадзитӏ. Ауи лынхарта лгвапхитӏ, лгвы хътӏыта дынхитӏ. Афонд адзынхауа асквш йадыхӏвата лынхара гӏалыркӏгӏатӏ арчӏхъвага швъала. Сара Абаза район сынхитӏ, Абаза районла йаъу аветеранква ртгӏачваква, ауат са саупӏ йрыдынхалуа. Щардагӏвы тшгӏахӏзынадырхахьатӏ йапшым ауысквала, ари асквш аурала йацапшым ауысква хӏырхъйатӏ. Ауи медициназтӏ хӏва, социальный вопрос, йапшым ауысквала щарда хӏрыдынхалтӏ. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Апхьара сквшы ацӏыхъвала йгӏанхатӏ. Асабиква апхын мара, апшыхьпшычв рыгвква рындырчвгӏитӏ. Арзанба Владислав йыхьыз нкъвызгауа Къарапагва кыт апхьарта арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви апхьара уысква алдыргатӏ. Ужвы атшпщара гӏанта зымгӏва рыхъазлагьи сабап шалазлуш, ахвыцква рыхъазла гвлахӏарата йшакӏвшуш йазынхитӏ. Атшпщара лагерь анхара йгьи апхьара сквшы шалдыргазла апхьарта аунашвачпагӏв Мыква Фатима йылхӏвитӏ. Абар ужвыгьи сквшыкӏ апхьарта хӏакӏвхӏыршатӏ. Хӏасабичва зымгӏвадзугьи бзита, йшатахъу апшта йнархъата апхьара мшква акӏвдыршан, ужвы атшпщара мшква йрылагатӏ. Хӏарыпхьагӏвква йшатахъу апшта йнадырдзатӏ зымгӏва рынхара. Сидрума, абар ужвы йхӏахвырквын асабиква атшпщара лагерь йгӏайра ахъазла рыцӏа йызквнагаз асабиква алахӏхтӏ. Асабиква атгӏачваква щардагӏвы йнадзауа, асабиква закӏыла йбжу аунагӏва апны ауат шабгу асабиква алахӏцӏатӏ. Йзымгӏва 15-гӏв йнадзитӏ. 15-гӏвгьи йыртахъыта, йгвыргъьауата алагерь йгӏайитӏ. Тшпщара мшква йрыдынхалуа арыпхьагӏвчвагьи йнархъата йырчпитӏ. 11 хӏхӏвауа класс гьхӏымам сынчӏва, ауаса йыжвбахауа класс бжьгӏвы гӏацӏцӏитӏ. Йахьчӏвала хгӏвыкӏ гӏанханыс йрымурадпӏта хӏаргьи хӏгвыргъьитӏ. Йауа ухӏварыквын йащтагӏайуа сквшква 11-хауа класс йхӏымамкӏва йымцара ахъазла хӏаргьи йхӏтахъыпӏ асабиква йгӏанхата йнадырдзаныс 11 класс йгӏалганыс. Ауахьауа атас сквшква йгӏарыцӏшвщтыз асабиква уахьчӏвала, сидрума, йапшым ачӏва гӏацӏгыртаква рпны йапхьауат, рхабарква гӏашвадзума, шврыладухума? Щта, асабиква щардагӏвы йыцӏцӏуа апны апхьара датша йхӏаракӏу апхьартаква йрыцӏалитӏ. Ауаъа апны рхабарква пшдзата йгӏагитӏ, хӏаргьи хӏхъа рыладухитӏ, хӏайгвыргъьитӏ, араъа апны йхӏызгӏайитӏ йырчпакваз, достижениета йрыму, урышвла йухӏварыквын, ауат шабгу гӏахӏархӏвитӏ, йхӏдырбитӏ, сидрума, асабиква рпны йнагӏдылитӏта йахьахӏыргӏвазитӏ ауат йырчпаз, йырбаз, йшбзиу, уапхьарныс шатахъу, сидрума, ауи абзазара апны швабыжта йшгӏауыдахӏвра атахъу, йшутахъу рдырныс ахъазла. Асаби йгӏадзныргылара, йбжьара апны рахӏа йхъадайа апхьара, арыпхьара акӏвма, момкӏва арца днархъата, днардзата, сидрума, апхьара апны дльальазтынгьи ауаса йгӏадзныргылара? Щта, йбхӏвауата аразапӏ, асаби днархъата, йакъыль цӏарата йынхауата, абзазара дачӏвыта даъазтын, ауи йгьымхаша гьызбум са. Йгьобязательном ауи асаби йхӏаракӏу датша закӏы дгӏапхьата, дгӏалгата, ауи акӏвымкӏва амаль йымамкӏва ауи даззурцаныс, сидрума, арыпхьагӏвчваквагьи абачва, анчваквагьи ауи рыцӏа асаби дазадкӏылата дазырбжьара атахъызшва йазызбитӏ. Абар асабиква йыргвыргъьахъун, ауат рымш дырлъапӏапӏ. Бара абри апхьарта пшдза, Къарапагва апхьарта баунашвачпагӏв, швара швсабиква ракӏвызтынгьи йара дзапш сабийызлакӏгьи бызларайхӏвахӏвырйа, йырзыбтахъйа? Йапхъахауа июнь асабиква йрымшын. Ауи амш йазынархата хӏара ара апны алагерь хъахӏтӏытӏ асабиква тшарбжьушыз. Ауи атшын мероприятие щарда рчпатӏ ауи йазынархата. Йахьчӏвала асабиква зымгӏвадзугьи срайхӏварныс стахъыпӏ. Абзира йанакӏвызлакӏгьи йырщардата, хӏдуней дакӏв сидрума йшыртахъу апш, йшрымураду апш йазычпата, анчви абачви йгӏаргвынгӏвуата, даргьи гӏаргвынгӏвыхуата араъа апны ангьи абагьи асаби йанабагвынгӏвуа асхъан ауи щарда гӏанагитӏ. Йауа ухӏварыквын, аба ани йыртахъымкӏва асаби датша зымгӏвакӏла данымгӏвайсра ахъаз ауи швабыжта йгвасрахитӏ. Ауи ахъазла йацзакӏыта ангьи абагьи хӏаргьи арыпхьагӏвчва йыцӏу шабгу йынхауагьи йацзакӏыта асабиква йбжьара атахъыта йазызбитӏ. Азгӏвадара рымазтӏ зымгӏвадзугьи. Абзира сидрума йырщардазтӏ, рынцӏра ауыразтӏ, дзачӏвызлакӏгьи адуней дакӏв мамырта йахьчӏва йгӏаншауа йгӏащаквхата, хӏсаби дакӏвквагьи йахьчӏва йпшцӏу зымгӏвадзугьи гӏацапахуата, хӏрайгвыргъьахуата йгӏабаныс стахъыпӏ. Асабиква апхын тшпщара мшква ргвы рындырчвгӏитӏ. Хӏреспублика апхьартаква рпны алагерьква нхитӏ. Хъвыжвчкӏвын апхьарта асабиква рымшква шыргауа хӏсюжет апны. Июнь 1 гӏашӏарышвта Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвчкӏвын рапхьарта апны йынхауа атшпщара лагерь «Ашвква» 25 саби рыхъазла йатӏытӏ. Асквш шабгу йапхьаз ахвыцква йыргвапхадзауата ахъвмарраква тшрыртитӏ. Бумага, раз, два, три. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Хасан проиграл. Хасан проиграл. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Йгвлахӏару апхын йанакӏвызлакӏгьи йахцӏарапӏ атшпщара. Асабиква алагерь йъадзагӏайуа рзаман джьащахъвата йшыргуш апшта абжьагӏвчва ауи адгалра хъвдаквцӏара ду азрымата йадгылитӏ. Хъвыжвчкӏвын апхьарта йаныргӏалу алагерь ансимшы щымта 10 анхара джвыквнацӏитӏта асахӏат 15-дза йтӏыпӏ. Асабиква рымш хъвмарралагьи рдырраква йызлаладырхӏвуш асахӏатквалагьи йырчвыпӏ. Са сшазхъвыцуа, асаби асквш ауырала дангӏапсара ахъвыцра дащитӏ, сиздырума, апынхачӏвагьиква ари апшу алагерьква тшпсищаныс хвитныгӏа йымапӏ. Ауи йгӏалцӏла асаби йорганизм тшапщаныс ахъазла араъа йынхаквауа зымгӏвагьи йапшым агӏамальква гӏахӏхъвыцитӏ. Ахъвмарраква ракӏвымкӏва йазалху тема амапӏ ансимшгьи. Абар йахьчӏва йшгӏабаз апшта агӏвычӏвгӏвыс дызгӏвадахарныс ахъазла йчпара атахъу ачӏвыйа, асабиква ауи зымгӏва гӏахӏархӏвтӏ, бзита йшыжвбаз апшта. Атемаква ракӏвымкӏвагьи хӏхъвмаритӏ. Ахъвмарраквагьи асаби йпшыща датшата йырчпитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи араъа апхьара сахӏатква рпны асаби йхъвыцща, дшызхъвыцуаш, йгвы йтуш, йзыхӏвуш дазыгӏбжьитӏ ари апшу апхьара сахӏатква рпынгьи. Асабиква рхӏальла йшапшым апшта ргвапхараквагьи гьапшым. Арыпхьагӏвчва ауи гӏаргвынгӏвуата, зымгӏвагьи рджьащахъвара шхъыркъьалуаш апшта рынхара агвындыргӏвитӏ. Азджьакӏ йачва гӏащитӏ, азджьакӏ апхьара сахӏатква рпынгьи зымгӏвагьи йшыжвбаз апшта йрымаджьащахъвата йанумбара асхъан йапшым агӏамальква гӏауахъвыцитӏ. Азаджвы конструкторла дынханыс бзи йбитӏ, азаджвы джьащахъвата йапшым рисунокква йчпитӏта ауи хӏайгвыргъьитӏ. Ауатгьи зымгӏва хӏапшитӏта йназнакӏкӏра асхъан щарда темаквала конкурсква хӏчпахитӏ рыцӏа йшрымаджьащахъвахуш апшта. Асабиква ари атшын азгӏвадара йазынарху азцӏгӏараква йъарылапшыз агӏвычӏвгӏвыс дбагъьахарныс ахӏатырла йфалара атахъу афачӏвква запшу алырхыз апхьара сахӏат акӏвшатӏ. Азджьакӏ ари йапшу темакӏ аналырхуа ргвапхитӏ, азджьакӏ ахъвмарра щалазква рыцӏа йгӏалырхитӏ. Играем в разные игры, например, в догонялки с друзьями там. Мне больше всего нравится то, что все мои друзья приходят в этот лагерь, то, что кого я могу каждый день видеть. Йцбахауа акласс йгӏайныс йахвитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ахӏвссачкӏвынква рыцӏа гврыхвата тшгӏазырбаквауа конкурсква рпны ауатгьи вожатата йгӏагӏдзитӏ. «Движение первых» йалакву, сыздырума, конкурста йакӏвшуш Абгу хӏкъраль апны, ауат зымгӏва хӏрылалитӏ хӏаргьи анахьанта апхьартаква рпны апшта. Ауи акӏвпӏта хӏсабиквагьи ащардагӏв йапшым аконкурсква рпны апхъагылараква гӏаргитӏ. Ауи апшта йхӏымакву Жанова Самира лыхьыз схӏварныс стахъыпӏ, Попова Алена лыхьыз схӏварныс стахъыпӏ, ауи амщтахь Шинкауа Белла лыхьыз схӏварныс стахъыпӏ, Дармилова Милена. Ауат зымгӏва йахьчӏва йгьаъам, йзаъам агӏвыджь «Спутник» йаъапӏ. Ауат рапхьара сахӏатква джьащахъвата йакӏвшитӏ, йыргвапхадзитӏ, ахӏвссачкӏвынква срызцӏгӏан. Жанова Самирищти Попова Алены ауатгьи домбай йырщчитӏ анкъвакъвраква йгӏарылалуаз ахъазла. Асабиква йъадзахъвмаруа, рдырраква йъадзарыладырхӏауа амацӏаугӏвы Пезовргӏа Фатима йкъвуату, йсабапу арызкъква рзылмацӏауитӏ. Асабиква йыргвапхадзауата йчитӏта ахъвмарраква йырзычӏвырхъахитӏ. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз апщаша, июнь 13, Черкесска сурат галерея апны Къарча-Черкес Республикала адгара зму акультура нхагӏвы Быджь Амир йынхараквала йалу агӏарбара агӏахътра акӏвшатӏ. Ашвыгазигӏваквала йгӏвычу, магӏын цӏола зуацӏу, зфилософия джьащахъву Быджь Амир йгӏвыза суратква аршӏыйагӏв йхӏаль, йпахь мурадта йыргылуа, йбзазара зларчву ауысква йыргӏарбагапӏ. Ауат йапшым анархараква, атехникаква ралачпарала адуней йгӏаквылитӏ. Йаъапӏ араъа асуратква, аграфика нхараква, анапӏлачпараква, датшагьи жанр щарда йыргӏарбагу апкъыгӏваква. Ауат зымгӏвагьи ачӏвагӏагӏв йынхаща алкӏгӏараква рылархӏватӏ. Быджь Амир йчпалакӏгьи йуагӏахъа рбзазара, ртурых ахцӏараква гӏайырбитӏ. Ауи йынхараква рыхв рыцӏагьи йаланархӏитӏ. Ачкӏвын Быджь Амир ззырхӏвауа щардачӏвата дыздыритӏ. Спынгьи дапхьатӏ, дасрыпхьатӏ. Швабыжта йсгвапхатӏ йахьчӏва ари сангӏаднагалыз. Ачкӏвын швабыжта днархъата, дазычпата, ауи апшу йнашхлагьи, йгвылагьи, йнапӏылагьи, йнапӏы йгӏацӏцӏуа зымгӏва пхара пшдзарапӏ йгӏацӏцӏуа зымгӏва. Йахьчӏва араъа йгӏаддырбаквауа йкӏыдкву асуратква рпны йану зымгӏва йара йнапӏыла йчпаз, зджьара дампшуа йгӏахъимгӏвылгӏауата йхъа гвачӏва йгӏатихуа ауи апшта йшаъу. Уызпшлакӏгьи угвы щтӏнахитӏ, уаргвыргъьитӏ. Абаза хӏуагӏа ауи апшта чкӏвынкӏ дгӏахӏылцӏтӏ хӏвата ужвыгьи швабыжта дчкӏвынпӏ, йалахӏ, сквш щарда ужвыгьи хайырла аршӏыйара дацрахӏвата дырбзаза. Агӏарбара агӏахъытра аурала Быджь Амир йыршӏыйара хъатаква зымгӏва йгӏарыквчважватӏ. Мачӏ-сачӏпӏ ауи аъара анархара щарда гӏаздахӏвуа. Амир дсуратыгӏвгӏвыпӏ, дыгӏвгӏвыпӏ, дактёрпӏ, дрежиссёрпӏ, датшагьи. Ауи зымгӏва ануырхъвыхра, ужвыгьи нархара шӏыцквакӏ тшырзынайырхарквынгьи, зымгӏва шизахъвдаквыцӏуаш хъауцӏитӏ. Ауи йашвапхата филология наукаква рдоктор Чкӏала Пётр йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ йджьайщаз агӏаншара. Акъальам гӏащтӏызхуа зымгӏвагьи сатырквакӏ, уыса хвыцквакӏ рыгӏвуа йгӏаджвыквлитӏ, уадыргӏвана акӏвпӏ пкъы зцӏу гӏвыракӏ ргӏвырныс анрылшауа. Амир агӏвра тшаназынайырха йгьахъаз сатыр хвыцым йапхъахуз шӏырхъата йатипыз, книга абгакӏ зынла йкъальам йгӏахъыцӏтӏ. Ари ашвапха йапшта агӏарбара аурала асасчва йджьарщушыз щардан. Уахьчӏва йызбаз зымгӏва джьасщатӏ. Амир сквш 25 цӏуашта здыруищтара, ауаса сурат шигӏваз здыруан, атеатр шгӏахъвмаруаз здыруан. Уадыргӏвана йара йгӏвуа адрама гӏвыраква уацӏыхъван йгьи дырежиссерхауата шйыргылуаз здыруан, ауаса арат йахьчӏва йгӏбаз асурат чпараква ахъзалкӏ йрызнахатӏ. Араъа живописьгьи апсабара чвгьата пшдзата йгӏарбапӏ, йыршӏыйара апны апортретква щардапӏ. Ну, рыуа йгӏашӏупхьадзушйа, швабыжта йсгвапхатӏ. Быджь Амир йыршӏыйара цӏолапӏ йгьи хъата щардала йалапӏ. Агӏарбара йгӏауацӏанакӏыз анхараква рчпащалагьи ртемалагьи йгьапшым. Аршӏыйагӏв ауат зымгӏва йызлъапӏапӏ, йзаргванпӏ, ауаса йынхараква магӏныта йруацӏауа дызкӏылыз йхъвыцра хъада йгӏарбагахаз анхарагьи аъан. Арат мшыкӏлагьи гӏанымшатӏ, йшыжвбалу апшта, азджьакӏ сапхьата сангӏалга сахӏат йызгӏвытӏ, уацӏыхъван заманкӏ ахъыцӏтӏ, апхьата сынхуз асабиква нызбжьуз датша зджьакӏы згӏвытӏ. Ужвы йцӏыхъвахауа азамангьи йхпахаквауа згӏвытӏ. Ауат зымгӏва адскӏылхын, ауи апхьата сгӏалгангьи ари хӏыщтахь йкӏыду атриптих ауи щтара схъа йтапӏ. Ауи зара 40 ахъыцӏхьатӏ сквшыта ауи щтара. Абар уахьчӏва ауи гӏастахӏвын квайбырта сейгвыргъьитӏ. Ауи гӏасчпаз ари тынхата схӏкыт акӏвызтынгьи, суагӏахъара акӏвызтынгьи, хӏсабиква злабжьуш хъачӏвата йызбитӏ ауи. Ари агӏарбара июль азакӏдза йакӏвшуштӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа градус 27-дза йпхуштӏ. Ацха апхара 18 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 26 йнадзуштӏ. Ацха апхара 17 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа апхара градус 27 йнадзуштӏ. Ацха апхара 18 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.